Pawb yn disgwyl ar y stryd, Sam yn dod bob dydd rhywun bryd. Dyma Sam o dacw fo, bore da, hwyl fawr da bo. Gyrru'r injan goch, Sam, Sam tân, canu'r canu'r gloch, Sam, Sam tân, Sam o Bontypandy. Arwain pentre bach ni. Mae 'na brysurdeb mawr heddiw yng ngorsaf dân Pontypandy. Ymarfer heddiw, eh, Credincton? Reit, un cwpan powdw, please. O, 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 ie, ie, sir, ie, ymarfer, yym, be, be, be am y cinio, sir, eh? O, ie, wel, cariwch chi ymlaen. Diwrnod hyfforddi Trevor Evans yw hwn, ta beth. Beth yw hwnna gyda llaw? Potsh tato, sir. Hawdd iawn. Llawn ffeibr. Yn dda i chi, sir. Ie, wel, gofal y tro hwn, Crillington. Cofio beth ddigwyddodd i'r hen ffwrn, eh? O, ie. Rheol un, canu'r gloch. Swyddog tân Sam, Swyddog Evans, i'ch lle, ar unwaith. Ar ddyletswydd, sir. A ble mae Evans? O, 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 o! Hmm. Heddiw, ymarfer y pwmp, hynny yw, defnyddio'r dull sugno ysgafn, yna slip and pitch yng Nghaffe Bela. O, sgram dda, siawns. Slip and pitch, Evans, yw'r enw a roir ar y dull o achub rhywun sydd wedi ei ddal. O, duwcs, ddrwg i ni, syr. Pawb ma, syr. Iawn, bant â ni! Stryd Thomas! Beth am rocketry Dolly? O, so i moyn i fe'n ia. Moyn mynd mewn, Rosa? Na gath dwp yw hwnna. Sgwn i beth sy ar dân. Angen clirio draen o flaen siop Misus Price, WP, drosodd. Wilco, Jupiter 999, trosodd. Roger, WP, allan. Mae dy gyfle di. Argyfwng tref. Na, le ma fe? Nawr, ddynion, cliriwch i'r draen, a fi i baratoi'r ymarfer yn y caffe. Swyddog tân Sam, trefnwch chi. Iawn, syr. O! Wy'n golchi ffenest i'w gwneud yn lân, Rwbio'n dy galed wrth y ganu'r gân. Sori, Bella! Nawr, ma' 'na bachgen a drwg! Bore da i chi, Signora Lasagna! Ah, che cosa? Caniatâd i ddefnyddio ffenestr eich llofft ar gyfer ymarfer mân. Chi'n mynd i roi hwnna yn y stafell wely? Ymarfer mân er mwyn effeithiolrwydd y gwasanaeth tân. Ah, wrth y gorsa, croeso! Chi'n y maen y disgled hefyd? O, ma' syniad 'da fi! Reit, cer di at y twll arall, Trev. Dda i'n dechrau fan hyn, twel. Fydda i ddim yn hir nawr, 'da'r peiriant arbennig 'ma, y glanhawr Samuel. Beth am Wizo? So well 'da fi hwn. O na, Wizo falle. James, be ti moyn? Ti moyn hwnna neu bido? Gwna dy feddwl lan gloi. O! Beth oedd hwnna? Sdim iddo chi gael, oes e? Bore da, Trefor. O, a sut mae Dilys heddiw? Wel, Trefor, lovely boy, shwd i chi? Chi'n smart i ryfeddu yn eich gwisg. O, dwi'n iawn, ym i. Mae rhaid mi archwilio'r draen. O, lle mae'r lamp? O, na dwll di, yndyfe? Pŵer? Sbardun? Mae beth yw peiriant da, yn gallu gwneud popeth. Mwy o bŵer, fi'n credu. Dyn o waith cliro ar hwn. Bŵer llawn de. O! O, ni fi bliw! Wele chi wedyn, Trefor! Dipyn o waith hefyd. Shwt mae Trefor yn dod mlaen te? Helo! Os mae bobl! Helo! Os mae bobl o gwbl! O, na fi wan! O, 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 mae dwyll o fama! O, druan o Trefor! Os a rhywun yna! Bid o becso, Mr Evans, a fi all help! Dere, James, ffonwn ni'r gwasanaeth tân. Helo, chi'ch doi! Uncle Sam, dewch gloi. Mae Mr Evans wedi cwmpo lawr y dran. Trefor, o, lovely boy! O, shwt dyn ni'n mynd i gael e mas o fanna? O, dim trafferth. Dewch i helpu, blantos. O, Trefor pwr tap ag e! Dudwch becso, Dilys. Chi'n barod te? Iawn. Tynnwch. Nawr, o! O, wi yn! O, o, mae fe'n mynd yn hirach! O! Lwcs. Help! Helpwch fi ddod lawr! Help! O, pwy fydde'n meddwl? Mae rhywun yn sownd, sir. O, ie, yeah, reit. A, Jupiter yma, ar unwaith. Helpwch fi! Helpwch fi mas! Wy'n sownd! Wps! Os neb allan achub fi! Help! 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 Cariad bach, mami, Norman! Beth wyt ti'n neud lan fanna, gwed? Rosa, beth wyt ti yn neud o lan y fanna? Help! Help! O! O, Norman! O, Norman, siwgr ganddi! Paratowch y llythyr! Llythrwch! O, mam, mam! Ti'n iawn, cariad, dal ymlaen, Norman, maen nhw'n dod! Wy'n sownd! Ymestyn! Cloi! Mewn i'r adeilad! O, bachgen y drwg! Bachgen drwg neu bito fel Mae'n rhaid i achub e. Mewn, swyddog Evans. Ie, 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 mewn, swyddog Evans. Mam, o, mam! Pai becso nawr, gawn ni ti'n rhydd. O ni te. Dala yn y fraich i nawr. O, wi ofan! O, ti'n iawn, achan. A Trefor tu ôl ti dwel. O! Na ti? O! Agor ffenest, Tref. Ti'n iawn nawr, achan? Mam, wy'n iawn! O, fy mab annwyl! O, bravo, bravo! O, Sam! O, na! Wel, we are lucky. Gobeithio bod y cinio yn y ffwrn da Elvis. O, na, ddim to. Wel, Sam, mae'r cinio fwyaf ar y ffwrn ac ynddo fe. Wel, wel, Caffi Bella to, felly. Lwcs, spaghetti bolognese. I bawb ond Trefor. Mae dy fola di wedi achosi digon o helynt heddi. Dyre Elvis. Mwy o alen. A diet i ti, Tref. O, o ni, Gymraeg salad.